Ia programona chinga na·simang sakantiko rimchaksona kusi ong·a. Skia man·anian jatni, a·songni aro pilak manderangni bil ong·a. Garo Hillsona Britishrangni re·bana skangde A·chik chadamberangna nokpantiosan skie on·anirangko dakaiachim. Jean A·chik panterangni tuchakram biap ong·a. Ia biapon chadambe panterang apsan donge dingtang dingtang jakni kamrangko skie ra·achim. Bilsi 10-mangna skangde Meghalayaan India a·song gimikko sena aro poraina man·anio komibatsranggipa ong·achim. Total Literacy Campaign ba sena aro poraina man·ataniko 1995 bilsio Meghalaya a·doko a·bachengataha. Hai an·ching Total Literacy Campaign-ni West Garo Hills-o kam ka·enganiko niate nina. Garo Hills, jean ge·gittam district-rang baksa, jekai East Garo Hills District, West Garo Hills District aro South Garo Hills District, 1826 bilsio Singimari songo skanggipa skulrangko a·bachengatani bilsi ru·utani ja·manosa ong·skaha. Ian Calcutta-ni Bishop Reverend Haver aro David Scott-ni tikelanchisa ong·aha. Indiba, Garo Hills-o lekka porana re·mikkanganio namen ka·sinaha, aro ia somoirango skia man·ani noksako niatgenchimoba namen sikdikdik ong·aniko nikna man·gen. Total Literacy Campaign-ko officially 1995 bilsio ra·gataha, aro South Garo Hills District-na agre, East Garo Hills District aro West Garo Hills District-rango sena poraina man·atani kamko ka·na a·bachengaha. Ia sena aro poraina man·atani kamko ba campaign-ni nisanara bilsi 9 aro bilsi 35 ong·gipa manderangna aro district-rango literacy-ni percentage-ko bariatna ka·dongsoani aro ramram manderangni janggi tangani aro kam ka·ani gadangko nambatatna aro me·chikrangna aro bi·sarangna mongsongbate songadamrango donggiparangna skie on·a ong·a. Sena aro poraina changani ba literacy-ara maia? Iani pilak miksonganirang namen dingtangsranganiko man·aha. Jekai sena aro poraina man·atani biloni maiaba dakgipa maniani bimangonasa dingtangataniko man·skaaha. Ian ki·tapni aro chananirangni gimin name tale ma·sie ra·anisan ong·aijaha. Indiba pilak uianiko on·a, jean mandena uni pilak namgnirangna rikna didianikoba on·a. Aro uni state-ko namdapatna, pilak uiani ba changa sapanirangko salopna, aro a·songni, jatni aro an·tangni gitaba bang·a namdapatanirangna gisik nangatna didianiba ong·a. East Garo Hills District-ara Meghalayani saliramchipak ong·a. Uano ge·gni subdivision-rang gnang, jedake Resubelpara Subdivision aro Williamnagar Jadora Subdivision. Sena aro poraina man·ani percentage 48.38 percentage ong·a. Jeon me·asarangni gisepo 54.7 aro me·chikrangni gisepo 41.10 ong·a. East Garo Hills District namen ja·man chakbegipa ong·aha. Maina rama jal·angrang namgijani a·sel, altue skie on·anirangko on·na gita namen neng·nikatanirangko man·aha. An·tangko on·kange kam ka·giparangko man·gijanian Total Literacy Campaign-ni kam ka·enganiko ka·sinatna mingsa dal·gipa draatani ong·a. Indiba namaba namgijao dal·rorona dakchakani ba environment-ko a·bachengatan baksa, chong·motgipa skie on·anirangko district-ni bang·a dingtang dingtang block ba center-rangon da·o a·bachengataha. Nowadays, literacy, keeping in pace with the 21st century, is inevitable. Ia salrango 21-gipa chasong ba 21st century baksa ta·rakbee re·chapenggipa sena aro poraina man·ania gelna man·telgijagipa ong·a. Mande skia man·ani gride aro a·gilsako ong·enggipa tona ampilgijagipa a·selrangni gimin mamung uiani gride uan namen ja·man chakanion ong·kuenga. Ia andalaoni aro mamung uiani gri ong·e dongengaoni ong·katnara mikrakataniko nanga. Ia mikrakataniko on·anian sena aro poraina man·ataniko on·a kam ka·anio skanggipa ja·ku ong·a. Walsani gisepon sena aro poraina man·ataniko on·na gita man·jawa, ba ua mande an·tangan skani dongjaode, una mamung dakeba drae ABCD-ko skie on·na gita man·jawa. Uni gimin, West Garo Hills-o TLC-na mongsongbatgipa ra·beani manderangna mikrakataniko on·anian ong·a. Gnigipao, me·chikrangni bak ra·paani ong·a. Bang·a songrangon, songni nokni tom·anirango, me·asarangna agre, me·chikrangde bak ra·rongja. Anga pangnan manderangna aganronga, jena kingking me·chikrang janggilchi ong·e dongaigen, inditan a·songko namdapatani sildapatanio ja·manchakgen. District authority-rangni ong·atgipa literacy program-rango skie on·giparangko aro nanga bosturangko on·e dakchakna miksonge State Resource Centre-ko a·bachengataha. State Resource Centre pilak training, lekka ki·tap aro nanga bosturangko on·e dakchakaniko on·a. Training program-rangko ong·ate bang·a man·dapanirang jekai key resource person, master trainer, an·tangko on·kange skigiparang aro jatni aro toromni gita kam ka·giparang ong·a. Una agreba literacy campaign-na gisep gisep agan ku·patiatanirangkoba on·a. Aro gisep gisep workshop ba seminar-rangkoba ong·ate an·tangtangko on·kange kam ka·enggiparangna ka·dongatani aro didiatanirangkoba on·a. Dingtangmancha ian Total Literacy Campaign-o gadang gittam dake dongaha. Skanggipara ian IPCL ba Improved Pace and Content of Learning ine agana. Ia Improved Pace and Content of Learning-o baksa, bakgni, bakgittam donga. Iako chinga ja 8-oni ja 12 ba bilsi 1-ona somai on·a aro ia bakgittamko bilsi 1-o poraigiparang matchotna nanga ine agana. Indimangba badiabao maiaba dake iako matchotna man·jaode uamang somaiko ra·dapeba poraina man·a. Uandake baksao, skanggipaora uamang jedakode poraina aro maine aganachim arithmetic-rangko ka·na man·gen, uarangko bisongna skiaha aro iano arithmetic ba number chanani uan 1 aro 50-ona ong·a baksa. Iako bisong matchotna nanggen, 1 aro 50-ona man·na nanggen aro kattaming 30-ko minit 1-o poraina man·na nanggen. Iako matchotahon baksako matchotaha ine chana. Aro ian bakgniba dongtaia, bakgnio on·tisa rakbatkal·a. Uamangna 1 aro 100-ona man·na nanga, senaba man·na nangaha, aro porainaba on·tisa ta·rakbate man·na nangaha. Dakemna bakgittamoba dongtaia, bakgittamrangode arithmetic-rangko name ka·na man·na nangaha uamang, jekai chandima, changala, suala iarangko bon·e man·na nangjok, una agreba songbatrangko poraina, aro je signboard-rangko soroksamo donggiparangko poraina man·na nanga, aro dingtang dingtang jeniba see on·arangko poraina man·na nangaha. Bilsi 3-na bate tuchipe dongani ja·mano West Garo Hills-ni ge·dok block-rango Total Literacy Campaign-ni tangchapilaniko ia somoini bako nikna man·enga. Dingtang dingtang a·selrangchi West Garo Hills-o dongenggipa manderang sena aro poraina man·atanio ja·manchakataniko man·aha. Indiba ia obostarang ia somoini bako dingtang ong·aniko man·aha. Hai an·ching West Garo Hills-ni Rengsangre songona re·ange Total Literacy Campaign-ni kam ka·enganiko niate nina. West Garo Hills District-o Total Literacy Campaign-ni chu·gimikgipa kam ka·aniko 2000 bilsionisa a·bachengatna man·aha. Awareness program ba tarisoani program-rangko ong·atani ja·manosa SRC, Key Resource Person aro voluntary teacher-rangna training-ko on·a. Uni ja·manosa sena aro poraina man·gijagiparangko man·chapata. Jatni gita aro toromni gita kam ka·gipa dolrangba apsan ku·cholsan ong·e kam ka·anichi da·o district gimikon skie ra·ani kamrangchi gapataniko man·aha. Digital Literacy Campaign da·o dipet a·bachengenga, ta·raken a·bachengengaha. Aro bang·a songrangonan ia total literacy survey-rangko ka·manaha. Ia block-o mongsongmote song 60mang chinga survey ka·aha. Aro material-rangko song 30mangna chinga sualna gita man·aha. Uni gimin ianoniko niatgenchim ong·ode, bang·bata songrangkon cover ka·na gita, ta·rakatna gita man·enga. Uni gimin ta·raken cover ka·na man·gen anga ka·dongenga. Da·o dipet jekon chinga survey ka·manahachim, uamangde namen kusi ong·e bakrimaniko mesokenga. Aro chinga jensalo training-rangona uamangko okamata, uamang bang·en re·baa, aro uni response nama. Aro uamang je songrangon mongsongmote skia poraiani komiengachim, uanagipa songrangode, aro je songrangon skul nokrang, skulrang dongjachim, uanagipa songrangode ia program-ko namen accept ka·enga. 1991 bilsini census gitade West Garo Hills District-ni Rongram Block-an 59.96 percentage-rang ong·e sena poraina man·ani aro literacy percentage-o batgipa ong·enga. Jeon me·asarangni 66.30 aro me·chikrangni 53.4 ong·a. Total Literacy Campaign da·o chu·gimik kam ka·anirangko dakengaha. Survey-rangko dakaha aro 116 songrango Total Literacy Campaign-ni kam gipataniko man·aha. Master trainer aro voluntary teachers-rangna State Resource Center training-ko on·manaha aro 23 songrango TLC-ni skanggipa baksa poraiani ki·taprangko man·aha. Rengsangre jean Rongram Block Headquarter-oni kilometer 3mang chel·ao donggipa songo TLC-ni baksa, bakgni aro bakgittam ki·taprangko matchot man·aha. Namnika. Gimikan namniktoka. Songni manderangba, nike mingna re·tokengama? Re·tokenga. Ia, Udepa buchuma dakparangma, ma bi·sararasama? Bi·sarangba napenga. Aro budepa buchumaba napenga. Nang·ni nokonira baita chel·aora? Angni nokonide, Bang·e chel·jakonba? Chel·ja. Na·ara re·na sikama sikjachim? Anga re·nade sikachim, mikronba nikjajok, aro niko lem dongja. Ini gimin i·jengamo? Ini gimin anga, mikronba name nikjajok, lemba dongja. Poraina senaba, jotnaba. De nang·ni bi·sarangde re·engama? Re·enga. Bi·sarangde re·enga. Indake mingna ia songni manderangara uandake da·o gita na·a mikron nikjabamo? Indake neng·nikaniko man·a. Oe, anga neng·nikaniko man·a. Oe. Indake mingna gipin songni manderangara maiba maiba neng·nikani donggenchima? Neng·nikani dongja. Gipin TLC-ko namniktoka. Bi·sarangba? Maina bi·sarangba namnika, me·apaba namnika, angtangtangna namgniko dake ra·na miksongtokenga. Oe, gimikanmo? Oe, gimikan. Namgniko ma·siengamo? Oe, namgniko ma·siengaba, oe. Dide, ia songora baita nokrang ong·gen? Ia songo gana 100 nok 15 donga. 100 nok 15. Bang·en bang·ademo? Oe, bang·aba. Bang·mancha. Ia gimikan namnikaimo? Namnika. Gimik complain dongjaha. Oe. Namniktokaha gimikan. Nagreba nang·ni mai mai namgniko na·ara man·enga? Ade namgnide. Nokrangna ba songo noko? Skang mamingkoba uijachim. Indiba da·o ia skulko man·anio angna namen dakchakbeani ong·a. Aro angnasan ong·aija, songo noko donggipa gimikna namgni ong·a. Maina skang chinga jena biming sina nangoba jaksi tapaiachim. Indiba da·ode tapna nangjaha. Tapjahamo? Oe, chinga, oe, je dakeba chinga sina jotna changjok da·ode. Aro da·ode pu·onaba jaksi tapjawahakonba? Tapjawaha. Ambi, na·ba TLC-ni skul kuligipao napangengama? Napenga. Oh, basakoni napenga? Da·o bilsisa ong·jokangba. Bilsisa ong·engjok? Oe. Indide nang·ni nokni manderangara nang·ni napako namnikaiama? Namnikaba. Ma bisongba napaenga? Napa, gimikan napa. Oh, gimikan napa? Oe. Iming walosa skul ka·enga, na·aba i·baiama? I·baenga. Mikronrang name nikkuenga? Alaba nikjoba nika dake i·baringjok. Oh. Iko lekka porako man·ani mingna mo? Oe. Man·na sikpaenga. Man·na sikpaimingna, skangde chingna dongja da, poraian skia donga. Da·ode bimung sena man·na man·kuja? Ade bimung sena man·kuja. Oh, da·o, oe. Mo? Oe. Bang·a cholgrigipa nokdangrangoni bi·sarangba re·bae mikkangchi an·tangtangni dal·gni chugnina ka·dongsoe bakko ra·paaha. Doctor ong·na miksonga. Jensalo chinga Rengsangre songo ong·engon TLC-ni volunteer teacher aro chatro chatrirang mingsa dakmesokaniko dakaha. Aro iano bakko ra·pagiparangni bimchipe dakanian nokdangrangna nama skidapaniko on·aha. Skulse ong·a. Walni skulgipa kuligipase ong·oming. Bujiba buchumarangna kuli on·onga na ong·omingba, na·songabase ong·a. Chinga a·bachani i·bonga, a·ba dangeming, da·o. Da·o ia ong·omba. Chingaba napna man·genma? Man·genba. Bujiba buchumaoba bimingtangko sign ka·na man·arokni napna am·oming chingaba. A·ba danganikode chongoma ringoma. Mija tangoba dan pringba. A·ba dangani, puraianiko chongoma maima. A·ba danganiko chongaba. Puraianiko cha·de cha·jajok dakoba bimingtangko sina man·oba namonganiha. Da·ode biming jaksi tapakode ra·jajok, government-ba. Inaha adi da·o buraoba iprini ong·a skul. Bi·sarangko ninama, a·bacha ninama, skulcha ninama. Chamni cham. Namade. Namgenba? Ari ini rimbutan dakode. Hai, dakode ini rimbutan. Ande ma jam tok master, angkuri biming sipilbo. Ong·aigen, napabo. Napabo. Asongboma? Asongbo, asongbo. Ian ma walni skul kuligipa? Ue, ue ian jerangan budepa buchumarang bimingtangko sena gita changpajachim indagiparangna TLC-ni gita skulko kulienga. Na·songba napna man·genba? Chingade a·bachani joljol napna man·arokni sing·naibaia. Man·genba? Ma dakgisa man·jawa indakgipa an·ching gita budepa buchuma ong·agimin sena gita man·ja indagiparangna an·chingna skulko ia songo on·aha. Na·song skie ra·na gita man·gen. Asongbo. Iara maia? Man·a man·ja? Man·ja. Ia an·chingni indakgipa iako mai minga? Bikma. Bikma ong·ja. Ok ine gam·ade, ok inesa gam·a. Na·song man·kuja, re·babo, na·simangna skigen, bisongde bimingkoba sena man·aha, na·song gitan bimingtangko sena man·jachim, bisong re·bae da·ode man·aha, na·songba man·aigen, apsan A, B ine gam·aoni a·bachenge na·songna skigen. Skie on·anirangko dakengomangba kamrang namen ka·sinkuenga. Neng·nikatanirang jedake skie ra·chakani biap aro light iarangko namdapatna nangkuenga. Indiba skie ra·giparang aro skie on·giparangni bimchipe dakanian ia songni manderangni mikkangchi janggi tanganiko namdapatna dakchakgen. Ia mikkang chakgrikani bako hai an·ching West Garo Hills-o Total Literacy Campaign-ko chu·sokatna krenge kam ka·enggipa Sri R.P. Marakko grongna aro ia salrango West Garo Hills-o Total Literacy Campaign-ni tangchapilenganini gimin knana. Gipin district-rangko hisabede, West Garo Hills district-de ja·man chakaha. Ia program-ko a·bachengna bilsi 2000-osa a·bachengna man·a. A·bachengoba chinga block ge·gni Betasing aro Darubokkosan a·bachengaia. Indiba da·ode block ge·snion chinga survey ka·manjok aro skiaba skiengjok. Ia program-ara purely voluntary ine ina, jean skigiparangnaba maming salary man·ja, dormaha dakeba man·ja. An·tangtangan voluntary ong·eming ka·na nanga. Uandake chinga bilongen response namakon man·a motivational program-rango. Aro ia program-rangko chinga gimik block-on ong·atjok. Chingna State Resource Center ian NEHU-ni ong·a. Bisongba bilongen dakchakbejok. Bisongan key resource persons-rangna training-rang conduct ka·a. Ia key resource persons-rang chingni district-o re·jojoeming gipin master trainers aro volunteer teachers-rangna training on·jok. Chinga secretary block gimikon rakkiaha. Bisongna chinga alamala honorarium ine alamala on·enga bisongna. Ia volunteer teacher-rang songo re·jojoeming skian baksa chinga ABTK, All Baptist, mabe ia dal·gipa krima. Bisongni manderangba i·baenga, bisong badiaba songrangko select ka·eming, bisong an·tangtangan skienga. Unade chinga material-rangko supply ka·a, jekai slate, pencil, blackboard, uandakgiparangko. Ia git ring·ani bako saksa jean git sena aro ring·na changbegipa Sri Brilliant Marakni A·chik chadamberangna krenge poraichina didie ring·ani gitko an·ching knaskana. O angni jongnorang, na·mang chasongdamberang, poraitokbo gisik nange, talna chuna miksonge. Songko nokko na·mangan dilna nanggen mikkangchi. Skitokbo, diditokbo, na·mang nama kamrangchi. O angni jongnorang, na·mang chasongdamberang, poraitokbo gisik nange, talna chuna miksonge. Poraina gisik nangbo, talna chuna krengtokbo. A·chik jatna mikkim rasong ra·bana chanchitokbo. A·chik jatna ka·sabo, jattangkode mesabo. A·chik jatni andalako teng·ate rakkipabo. O angni jongnorang, na·mang chasongdamberang, poraitokbo gisik nange, talna chuna miksonge. Poraina gisik nangbo, da·on talang jongnorang, mande ong·gen changsao nama, a·songko dilgiparang. O angni jongnorang, na·mang Ka·mang chasong dambera, poraitokbo gisik nange, dal·na chu·na miksonge. Poraitokbo gisik nange, dal·na chu·na miksonge. Dal·gimin manderangna Total Literacy Campaign-ni kamko chu·sokatanian chu·ongaiaha ia indake ong·ja. Indiba chu·bata gadangrangona aro janggi tanga gimikna skie ra·ani dongkuna nanga. Iako chu·sokatna gita an·tangtangko on·kange kamko ka·giparangko nanga. Aro bang·a dakna nanggni kamrangko chu·sokatna gita sorkarini, toromo kam ka·giparangni aro NGO-rangni aro mongsongbate an·ching gita sena aro poraina man·giparangni jako ong·a. Uni gimin hai an·ching mikkangchiko nichaksona, jeo namram manderangba an·tangko aro jatko aro a·songko namdapatanio kam ka·anio bakko ra·pana gita man·gen. Na·simang sakanti iano bakko ra·enggiparangko chinga mitela.